Kurugayo omu kahuumuro tukiine Omwami Waswa kandi tuza kugumizamu nitugamba aha mirimo ye ei arikukora reeba ngu waagumaho naiwe waagira eki waayegamu. Hati Waswa nitwenda oturabire waaba oturabire omu process waaba nookora cases nootandika ota mpaka ahu erikwija kuhwera? Hati case naaba ningitandika nimanza nagorora eibaati eri riba ririmu emigongo ku nkuheeza kurigorora yaaba yaaba smooth nimba nyine sample zangye. zi naatandikiraho zi nyine ezi eibaati eryo nditeekaho. Naaheza kuritaho, ndizinga nteeka aha reero ndizinga ndikora ekifundikizo ky'ahaiguru, nkora fureemu, nkora eki eky'omu rubaju, nkora obukondo, nkora emikono y'omu rubaju n'ey'omu maisho, mbwenu nkora na sipeeya yaayo yoona ngiteera ewa. Haine specific eibaati erikukorwamu case ninga buri ibaati ryona nirikora Ti buri ibaati ryona ngu nirikora case. Kora mugeegi abiniina kyonka nago tigakireebeka agamwe nigaruga hare nigaruga za Jinja, za Mbale gira nka bakwetera nk'ekiju nka Ibanda ekiju kikuru kiriho amabaati ago kyonka tikugira ngu nooza omu hardware ogagura. Kyonka nago hardware nago nigakora kyonka gari expensive. So noba noyenda gari agakuzire? Gari agakuzire oriya nabaasa kugira nteeraho agandi amasya nk'aga oyiheho ago nyongyeremu omu kasente mukigaita mutyo. Kyonka go tigakukira kureebeka. So hati ka nigira ngu aga amasya nigo gakubaire nigakora case zigumire? Amasya gari omu gauges nyingi. Hati amasya agakwombeka hati hati gauge 28. Waaza nk'owa barya nibariguza emitwaro eshatu n'ekicweka. Waarireeba torikubaasa kuriihaho keesi ibiri kandi keesi ibiri waakuzirenga kugiraagira oti kukibarabara erangi kukora ki osanga waaryaho kakye. Kyonka waaza omu bikuru omuntu yaakwetega nk'ekiju noobaasa kutunga naiwe otunga abakukugurira eka ekyokurya. Hati keesi egyo neekutwarira eshaaha zirikwingana ki nainga obwire burikwingana ki kugikora okagimara? Naakugikora Keesi nk'egyo neebaasa ku, keesi emwe neebaasa kuntwara eshaaha nk'ibiri kugikora. Byona bihweire keesi emwe omu shaaha nk'ibiri kugikora neeba yaahweire omu shaaha nk'ibiri. Reero keesi yaawe egyo oija ogiguza sente zirikwingana ki? Kandi ebeeyi neetandira ahari ki? Omu materials hariho omanya nitutambura itwe omu geegi, harimu geegi 26, hariho 28, hariho 24. Hati yo egumire n'eri omuri etaano n'ekicweka. Empangoho enkye egumire n'eri omu mitwaro eshatu n'ekicweka. Kandi omu matiriyo eyorobiremu ebiri n'ekicweka ebiri. Omu sayizi enkye. So just erikuhererukayo obukye n'okworoba neeba eri aha sente zingana? N'emitwaro ebiri n'ekicweka. Obuhango bwa keesi noobaasa kugireeba eri mpango. Kyonka material yaayo eyorobi egyo nobaasa kugitwara emitwaro etaano ahakuba eriyo egumire neeba eri omuri etaano n'ekicweka. Hati omu nkye egumire ninga eyorobi, egumire nebaasa eri omu mitwaro eshatu, eyorobi eri omu mitwaro ebiri n'ekicweka. Hati waiza ahansi y'esente ezo nooba otakutwara. Kandi ebi ebindi eby'okukora nk'akaduramu? Nk'akaduramu ka parafiini ko kari omu mitwaro 12 na taapu yaawe eriho. Nkaba nkazamu liters. Nikazamu edomora ina nizo liters kinaana. Hariho gutters niyo mirembeko mbwenu. Eyo mirembeko guri omu mitwaro ebiri, ebiri n'ekicweka. Ogworobi ebiri, ogugumire ebiri n'ekicweka. Obutapu hariho obw'emitwaro ena, ena n'ekicweka. Tibwire omu tapusi hati obu buriho purasitika tapu hariho kandi buriho England, England tapu negura omutwaro gumwe n'ekicweka omu hardware hati naitwe twakugitaho ekakwata omu mitwaro ena n'ekicweka hati obu nibwo bukwata omu mitwaro eshatu. Akatare ka cases ezi n'ebintu eby'okukorera aha nookaihahi? Akatare nza nkatunga abashuubuzi nibaruga okwe ni baingi nka abamwe baruga za Bushenyi abamwe baruga za Rukungiri abandi baruga nkahi baija obundi akuteera esimu nyenda niinyenda seeti nka 20 nizo keesi 40. Ahakuba nokwata empanga ogiteekamu akakye omunda. Hati wagurira omu seeti ozimupangire ozi atunga emotoka ye azitwara azita nawe aha duuka yeye nawe atunda. Ashi waaba toineho display? Display ngiineho ahakuba niyo egi nogireeba. Ebi nindara mbikomire enzegyere, nobiraba biriya biba biriho enzegyere. Ni bintu ki ebi orikukorera ba customers baawe kwenda ngu Nyenkyakare yagaruka yaagura ekintu kyawe eki nainga shi yaakureetera n'ondiijo muntu nawe yaagura ebintu byawe ebyo. Ku mbaasa kukora kasitoma nimukorera gye ahabw'okuba tinkubaasa kumurabya kubi. Naamugira ngu yandeetera ekintu kyeye nkikore, repair, nainga nkikore nyenkyakare naakirya nainga naakibuzabuza nyenkyakare takundeetera kasitoma ondiijo. Hati n'obwesigwa kubuta omu murimo okabona kutunga baakasitoma. Kare oku ogura keesi obumwe naitwe tushoma ogura keesi Ogihitsya aha ishomero abaana bagireeguura, oshanga ninga akakondo kacweka. Hati ekyo nokisoborora kasitoma okimugambira hariho obukondo obu tukutaho obundi burungi hariho obu tukutaho obundi buri bubi mbwenu kandi hasi hariho obwa anga hariho n'obwa sitiiru hati kasitoma nobaasa kumugira nti akakondo kaboniire nti ee hati kateeke aha masanyarazi bakooseho. n'omuriro. Omwana areke kukareegura kuriya aha ishomero kyonka hariho akwija atarikukikyenga ekyo we atwara butwara. Hashi waaba eki otarikukuba niiwe wakeeyoshezaho kwenda ngu kasitoma ashangye ebihweire. Manya nikyo naakugira abakozi turi baingi. Ebyangye nimbaasa kuba nimbikora gye kandi eby'ondiijo abikora kurungi, abikora kubi. Hati ebyawe nibiba bikozire gye? Nyowe ebyangye nibiba bikozire gye. Kare hati tugambire ahari iwe eki ekyorikukora kureeba ngu keesi zaawe ez'okukorera aha n'ebintu ebi orikukora byataana aha bi abandi barikukora aheeru. Manya nikiruga feelings z'omuntu kugira ngu yakunda ekintu kyakukora. Omuntu wakunda ekintu ky'okukora nokitungamu omugasho ninga chance nyingi. Kyonka abantu twena titukwingana omutwe nitugira ngu tukore ekintu kirungi. Oriyo noreeba puroguramu Sente Tutura kandi nyine omwami Wasswa. Ningira wamanya hati cases ezo okuba kuzikora kandi waaba noza kugura noija kuba nomanya kyenyini eki oshemereire kuba nogura n'eki oshemereire kuba notwara ekirakukorere gye. Turiyo nituhumuraho kakye kwonka nituza kuba nitugaruka otarugaho.